Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Zedi le 20 Fevriye. Nou konmans avek bann gran tit. Eleksyon konsey distrik lannen prosenn, konstriksyon plis lakaz, mezir pour adres pri lavi, sirtou pour dimoun Praslin e La Digue, e Wi-Fi gratwit dan bann bis SPTC, i parmi bann lanons ki Prezidan Larepiblik Danny Faure in fer dan son diskour lo Leta Lanasyon devan Lasanble Nasyonal tar apremidi. Lekipman in arive dan pei ki pou permet lotorite fer bann tes spesyal pour viris korona e aletranze de pasaze i mor abor bato Diamond Princess ki ti an karantenn. Servis Lapos lo Mahé, Praslin ek La Digue i aprezan ofer servis peyman bil delo ek elektrik. Konsey ki regroup bann diferan legliz ek denominasyon relizye, SIFCO, in afirm zot sipor pour TRNUC. E aletranze, Lesotho, Premye Minis in ganny sarze avek mert son ansyen madanm. E avek nou, nou annan en panel dan stidyo ki pou diskit e donn zot reaksyon lo diskour Leta Lanasyon ki Prezidan Faure in fer dan Lasanble Nasyonal. Sa News Extra pou pase apre tiraz Treble Chance 75 lo SBC 1. Nou al lo bann detay aprezan. Pandan ladres lo Leta Lanasyon ki in fek fer la tar apremidi, Prezidan Danny Faure in deklar sa nouvo deseni konman en deseni pour renouvleman lakominote. In dir ki pour kapab fer sa, i neseser ki sitwayen i form parti mekanizm pour pran desizyon lo bann keksoz ki afekte lakominote, alor in ariv ler pour sitwayen swazir konsey distrik atraver eleksyon lib. E la, Prezidan Faure ti anons dat premye eleksyon pour konsey distrik. Pandan son ladres, Prezidan Danny Faure in fer sorti ki anmenmtan ki annan bokou progre dan pei, i osi annan bokou defi ki pei i bezwen adrese. In met lanfaz lo nesesite ki tou dimoun dan lakominote i travay ansanm pour kapab ede sirmont sa bann defi. Mon reste konvenki ki solisyon pour bann defi ki lasosyete pe fer fas avek i depan lo lafors lafanmir e lo sipor lakominote. En kominote ki for, se en kominote kot lespri swen pour enn a lot, lespri lapartaz e sipor, e lespri solidarite e konpasyon anver kanmarad i vivan. Ozordi alor, mon deklar sa nouvo deseni konman en deseni pour renouvelman nou kominote. Prezidan Faure in dir ki pour renouvle lakominote, i neseser ki sitwayen i pran responsabilite pour son kominote e form par mekanizm pour pran desizyon lo bann keksoz ki afekte son kominote. In dir ki alor, moman in arive pour sitwayen swazir son konsey distrik atraver eleksyon lib. Rol konsey distrik se pour administre bann zafer ki konsern zabitan zot distrik. I pour etabli vizyon pour distrik e pour diriz devlopman dan distrik. Konsey distrik i annan en gran responsabilite pour anmenn dimoun ansanm e diriz sa renouvelman lakominote. Lalwa ki gouvern konsey distrik in antre an fors konmansman sa semenn. Anliny avek sa lalwa ki donn responsabilite Prezidan Larepiblik pour anons dat eleksyon pour premye konsey distrik, mon annan plezir pour anonse ki eleksyon konsey distrik pou ganny fer le 21, 22, 23 Zanvye lannen 2021. Prezidan Faure in azoute ki sa lannen, gouvernman lo son par pe double son zefor pour ranforsi progranm dan kominote e partisipasyon lo nivo distrik. E lo kestyon sitiasyon lakaz, Prezidan Faure in anonse ki bann diferan loan HFC, Housing Finance Company, pe ogmante sa apartir mwan prosen. An sa ki konsern konstriksyon lakaz, Msye Faure in anons en proze pour konstri 2500 lakaz dan sa prosen 4 an. Sa i an plis ki sa proze 24 lakaz dan 24 distrik dan 24 mwan. Sa progranm i finanse atraver en don 40% e 60% i finanse atraver en loan ki pou ganny repeye par gouvernman Sesel. Sa 2500 lakaz pou fer en gran diferans dan sitiasyon lozman. An 2017, mon ti anons en progranm anbisye pour fer 24 lakaz dan 24 distrik dan 24 mwan. Ziska prezan, anba sa proze, nou'n fer alokasyon 234 lakaz. 108 lakaz in fini konplete e pe esper alokasyon, e 225 lakaz i dan faz konstriksyon. An plis ki sa proze, nou'n osi konstri e delivre 110 lakaz. Apartir Zen sa lannen, Fon Pansyon pou konmans en nouvo proze, 87 lakaz dan distrik Au Cap, ki pou benefisye bann ki napa later ou lakaz. Housing loan pou ganny ogmante sorti 850 000 roupi ozordi pou vin 1.2 milyon roupi. Second housing loan pou ogmante sorti 400 000 roupi ozordi pou vin 550 000 roupi. Loan pour renovasyon mazer lo lakaz aze plis ki 15 an pou ganny ogmante sorti 250 000 roupi ozordi pou vin 350 000 roupi. Pour zabitan Perseverance, Home Improvement Loan, HIL, pou double, sorti 25 000 roupi ozordi pou vin 50 000 roupi. Apartir Avril sa lannen, tou paran i kalifye pour ganny lasistans daycare. Paran pa pou kapab fer zot laplikasyon direk avek daycare olye avek Lazans Proteksyon Sosyal, parey leka konmela. Sa ti en lot lanons ki Prezidan Faure in fer apremidi. Childminder ouswa daycare ki anrezistre pou enform IECD lidantite sa zanfan ki'n anrezistre e peyman en sonm 750 roupi par zanfan par mwan pou ganny fer otomatikman. Sa i vedir ki pa pou neseser pour sa paran fer laplikasyon avek Lazans Proteksyon Sosyal. Nou ankouraz paran pour anmenn zot zanfan kot en childminder ki anrezistre avek IECD, kot nou konnen zanfan pe ganny swen a en standar. Sa i pou osi ede redwir kou childminding lo paran avan ki zanfan i annan laz pour al lakres. Prezidan in osi koz lo mezir pour adres kou lavi, sirtou lo Praslin ek La Digue. Prezidan Faure in dir ki pri komodite dan bann laboutik STC lo sa de zil pou vann menm pri ki lo Mahé. Sa i osi enkli prodwi e materyo konstriksyon. Sa pou apartir mwan prosen, le 16. Osi, apartir le 16 Mars, VAT pou ganny tire lo tou komodite manze. An sa ki konsern pri internet, Msye Faure in anons serten mezir avek bi fer data vin pli abordab. Nou annan en lekonomi lib e gouvernman pa kapab fix pri internet. Selman, pour ede fer desann pri mobile data, mon annan plezir pour anonse ki gouvernman pou redwir license fee lo mobile broadband par 20% apartir le 1er Mars sa lannen. Sa benefis i devret al ver bann konsomater. E mon demann sa de lakonpannyen ki ofer servis mobile data pour pas sa benefis avek kliyan. Mon demann SPTC pour ofer Wi-Fi gratwit dan tou bis apartir le 1er Zen sa lannen. Sa a permet pasaze pour servi internet pandan ki zot dan bis. Touzour konsernan SPTC, lannen prosenn sa lakonpannyen pou ganny bann bis elektrik. Prezidan Faure i dir ki swivan diskisyon avek gouvernman Sinwan, Sesel pou ganny 22 nouvo bis ki pou deservi larout ant Ile Aurore ek Pointe Larue, pros avek lekol primer. Pandan son ladres, Prezidan Faure in osi anonse ki apartir le 15 Avril, gouvernman pe met en ban lo leksportasyon komersyal pwason bourzwa. In dir ki sa ban i a fer bourzwa pli abordab pour tou Seselwa. Prezidan Faure in dir sa letan i ti pe abord size sekirite alimanter, kot in dir ki gouvernman pou kontinyen siport prodiksyon lokal. Proze amelyorasyon irigasyon pe kontinyen. 21 greenhouse adisyonnel ti ganny konstri pour ede dan prodiksyon legim. Polisi sibvansyon pour siport prodiksyon lavyann, poul ek pork. Lannen pase, sa sibvansyon ti en valer 5.94 milyon roupi. Dan sekter lapes artizanal, prodiksyon osi in ogmante e gouvernman pe met an plas mezir pour asir soutenabilite pour stok pwason. Bourzwa i en delikates dan lakwizin Kreol. Sa pwason pe ganny lapes bokou. Apartir le 15 Avril, gouvernman pou met en ban lo leksportasyon komersyal bourzwa. Sa mezir ava fer bourzwa pli abordab pour tou Seselwa. De manm Lasanble Nasyonal in donn zot reaksyon inisyal lo diskour lo Leta Lanasyon ki Prezidan Faure in prezante ozordi. Premye i manm elekte pour Mont Buxton, Gervais Henry, i dir ki en diskour ki'n ganny delivre dan en fason kalm, me ki in sirprann avek sa kantite lanons ki'n ganny fer. Lo son kote, manm proporsyonnel pour Parti Lepep, Sébastien Pillay, li in dir ki sa diskour i annan sibstans e bann promes ki'n fer ladan i bann ki konkret e kapab ganny realize. E mon fer demann leskiz, sa i parti US e non pa Parti Lepep. En diskour ki'n karakteriz sa ki nou konn Prezidan Faure in fer tou sa bann letan ki'n vin Prezidan. I tre kalm e dan son delivery. E apre in tous bann size ki en pe pli pre avek li, tel ki lanvironnman, early childhood, ledikasyon, kot i repet sa mo aprann trwa fwa. Mon ti konnen pour dir pou al dan sa direksyon. Me sa ki'n sirprann mwan en pe sa kantite bann lanons ki mon santi pou annan en lenpak finansyel lo pei, kan nou'n fek pas bidze pei, sa bann size pa'n ganny adrese. Aprezan mon pe demann mon lekor ki mannyer nou pou kapab finans sa bann size. Zis pour pran en legzanp, Wi-Fi free dan bis, SPTC deza pe vin kot Lasanble pour vin rod sibvansyon. So lekel ki pou peye sa bann keksoz koumsa? So sa mon'n en pe sirprann avek. Mon krwar sa ki osi enportan ki mon war Prezidan in fer byen, se ki in pran konsyans sa ki pe pase dan pei, ki dimoun pe koz lo la, e in tous lo sa bann size. Byensir, pa pou satisfer tou dimoun lafason ki in tous sa bann size, me selman sa ki enportan, se ki in donn en komansman sa bann size, e sa i fer li relevan avek sa ki dimoun pe diskite. E i pa'n per pour adres bann size petet ki serten dimoun pou santi pour dir i kontansye pour li politikman, in brav pour li adres sa bann size. E mon krwar sa i en karakter enportan ki mon'n war dan sa diskour Leta Lanasyon. Mon krwar ler ou get sa bann lanons, zot striktire dan bidze pour sa bann diferan minister e entities. Akoz sa ki nou bezwen konpran, ler nou vot bidze pour en antite, nou vot son bidze. E son bann progranm ki pou travay lo la, i ganny aziste baze lo bann demann e lo bann legzizans. Ou a dakor ek mwan ki ler bidze 2020 ti pe prepare, en kantite keksoz ki Prezidan in koz lo la, pa ti ankor petet ganny sans ganny diskite afon pour ganny enkorpore. Nou kontinyen avek nouvel. Lekipman in arive dan pei ki pou permet lotorite fer bann tes spesyal pour viris korona, ki'n aprezan propaze dan omwen 25 pei atraver lemonn. Larive sa bann lekipman pour fer bann tes i koensid avek en kanpanny vaksinasyon kont en lot viris danzere, sa se larouzol. Minister Lasante i dir i pe atas menm lenportans avek bann maladi ki ti la avan, kot i pe met resours neseser pour lit kont sa maladi. Sa i en maladi ki kapab koz lanmor, sirtou parmi zanfan anba 5 an. Pour lemoman, i annan 21 ka, laplipar lo Praslin, me trwa dimoun Mahé in atrap sa maladi. Minister Lasante i dir i annan vaksen pour sa maladi e zot pe fer demars pour tou dimoun ki napa ase proteksyon kont larouzol resevwar sa vaksen. Nou ti konmans avek bann travayer lasante dan sekter piblik ek gouvernman, dan sekter piblik ek prive, nou'n fini sa. Next, i dan bann port of entry, Newport, airport, e tou lazans travay laba. E apre sa, nou pou al dan bann landrwa travay gouvernman e prive osi tou. Sirtou landrwa ki annan en kantite dimoun alafwa, e nou donn zot vaksen dan zot landrwa travay. E pou annan vaksen osi dan bann sant lasante, e dan bann sant an deor sant lasante ki nou pou anonse dan bann semenn a venir lo medya. Zanfan i konmans ganny vaksen measles 15 mwan regilyerman. Be pandan en outbreak, nou redwir sa letan pour fer li 6 mwan, 6 months. From 6 months, so all the way up to 14 months, they must receive a dose of measles vaccine. And they receive their regular MMR vaccine at 15 months. And then up after 15 months, tou marmay ki pa ankor ganny vaksen, bezwen ganny sa vaksen MR, measles and rubella. Apartir ozordi, Lapos pe ofer servis pey bil delo ek elektrisite. Se bann travayer Lapos zot menm ki pou delivre sa servis kot tou biro lo Mahé, Praslin ek La Digue. Zis pour ozordi, bann travayer PUC ti'n enstal latant devan Lapos kot kliyan ki ti'n desann anvil ti kapab pey zot bil. Dimoun ki'n pas anvil bomaten in kapab pey zot bil delo ek elektrisite anba latant kot Lapos. Sa servis pou ganny donnen par bann travayer Lapos zot menm apartir demen bomaten anndan kot kontwar kot i vann tenm. Zofisye ansarz seksyon komersyal kot PUC, Michel Zialor, i dir ki sa servis i ava ede redwir bann gran laliny ki annan kot PUC. Dan lafen di mwan, dimoun i vin bokou. So, ou annan lespas, ou annan ta dimoun ki pe queue. So, nou bezwen find ways pour nou kapab redwir sa bann laliny. E sa i en fason ki nou'n mazin lo la pour nou kapab redwir bann laliny ki annan dan nou bann sant. So, ki mannyer i pou marse, li, i pou annan bann staff Lapos li menm ki pou mannye sa sistenm. So, ou pou zis apros sa lakes kot Lapos, e ou pou dir li ou pe vin pey bil PUC, ou pou prodwir ou bil, ou customer number, whatever information ki you have, ou pou donn li, i pou donn ou balans e ou peye swa cash, cheque oubyen Visa ki ou anvi servi pour pey ou bil avek. Depite Sef Egzekitif Servis Lapos, Alex Etienne, i dir ki sa servis i a fasilit keksoz pour kliyan ki vin fer bann tranzaksyon kot Lapos. Nou konnen nou ganny bokou kliyan ki vin kolekte pake, small packet, e nou pe donn zot en, pa en opsyon, me selman en added value service, kot nou pe bouz delavan pour nou fer Lapos vin en one-stop shop. Setadir ou vin kot nou, ou pe kolekte ou pake, ou pe kapab pey ou bann bil telefonn deza, e la ou pe kapab al pey ou bann bil PUC, e bann mwan ki pe vini osi tou, nou deza an negosyasyon avek bann lezot suppliers, bann lezot servis, ki nou pou fer, nou pou donn bann servis kot nou kapab fer bann peyman kot Lapos menm. Anndan kot Lapos, i annan en varyete servis ki ganny ofer e lespas i en pe limite. Msye Etienne i azoute ki byento servis parsel pou bouze pour kree plis lespas pour bann servis adisyonnel. Me pour lemoman, zot a gete mannyer keksoz i ale. Nou pe al bouz parsel dan en lot landrwa. Anfet, i pou lanmenm santral, dan Victoria House, e nou deza konmans fer bann lagreman fini ganny sinyen, etsetera. E la nou annan pour nou aranz landrwa. E kan nou bouz parsel dan lot bout, i pou free en pti pe lespas anndan kot nou, e nou pou kapab rearanz en pti git nou striktir. So, mon pe panse nou kliyantel ki nou pou gannyen, i touzour bann kliyan ki nou deza annan ki pe vin kolekte pake. So, mon pa pe ekspekte pour annan sa gran konzesyon, me pandan sa 2 mwan, 3 mwan ki pe vini, nou pou obzerv sitiasyon. E si i annan nesesite, kan nou bouz parsel, si i annan nesesite, nou pou fer provizyon pour nou met lespas adisyonnel spesifikman pour bann peyman. Espesyalman kan nou azout bann nouvo servis ankor devan lo lakes. Kliyan pou kapab al pey zot bil kot nenport ki biro Lapos lo Mahé, Praslin ek La Digue. Bann legliz e denominasyon relizye i dir zot siport travay ki Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon Nasyonal e Linite, TRNUC, pe fer. Konsey ki regroup bann diferan legliz ek denominasyon relizye, SIFCO, ti afirm zot sipor pour TRNUC dan en konferans en demi zournen ki SIFCO in organize kot Sant Baha'i Rocklin. Dan son lentrodiksyon, Chairman SIFCO, Monseigneur Denivier, in dir ki i byen ki bann ka vyolans drwa imen i ganny met o kler, me rekonsilyasyon i petet pli enportan pour pei bouz devan. It is of vital importance for the future of Seychelles that we found our society on a spirit of mutual respect and reconciliation, not only in regards to the exercise of leadership and responsibility, but in all circumstances of our life, in our personal and family life, as well as the more public aspects of our living together. Chairman TRNUC, Gabriel McIntyre, ti donn en rezime lo travay ki komisyon in fer ziska prezan. Sa komisyon pe ekout plis ki 108 konplent vyolasyon drwa imen, me an tou, i annan en pti pe plis ki 400 ka ki'n falye avek komisyon. In dir ki zot travay pa fasil, i annan bokou defi, zot in menm ganny menase. The commissioners have also been subject to threats of execution. And while the Commission has transmitted these threats to the police and other relevant authorities, they have not been taken seriously by those authorities. The Commission hopes this is because they are not serious. Madanm McIntyre in dir ki sikse travay komisyon i osi depan lo sipor kominote bann legliz ek zot bann dirizan. If the Commission is going to succeed in its work, it relies upon the support of the leaders in the community and, importantly, its religious leaders. The ultimate aim of the Commission is reconciliation of people of Seychelles, and reconciliation requires acceptance of notions of forgiveness and responsibility, notions that are central to many faiths. Vis Prezidan Vincent Meriton, dirizan lopozisyon Wavel Ramkalawan, manm TRNUC, manm SIFCO ti prezan kot sa konferans. Zot ti demann leklersisman, partaz zot pwennvi e fer sizesyon. If we had dealt with the history in the past, we would have been a better nation now. And there would have been no need for witness protection. There would have been no need for the commissioners to be threatened. What we need is sessions on forgiveness. There is a need to understand what is forgiveness. And this is the sticking point right now, to get people to come and say, "I did this, I'm very sorry, please forgive me." President Faure has directed that we give all the support to the Commission, and I think this can be attested by the commissioners. And there is no directive coming from State House to the military or to any government official towards anybody who is coming out to tell the truth. This is not President Faure. Many people have chosen to seek redress in God, finding healing and to really forgive others. The executive has a very important role to make clear statements, to say to the people, to say to those in the army, "Look, if you were part of it, go and give the testimony." Portparol SIFCO, Marion Gendron, ti met lanfaz pour annan plis ledikasyon lo sa size rekonsilyasyon e pardon, pa zis pour bann viktim ou bann ki'n komet bann krim, me pour angaz popilasyon dan sa prosesis osi. En viktim i kapab pardonnen, me popilasyon si pa pardonnen, i pou vin en problenm pour sa perpetrator. Tou bann leaders relizye, politik, tou sa, fer bann statement, edik nou bann dimoun pour konmsi konserne e form par sa prosesis rekonsilyasyon, laverite, linite. Nou lobzektif se pour ini, pa pour diviz nou plis. Lazournen Enternasyonal Lalang Maternel ki selebre le 21 Fevriye, i annan pour bi sansibiliz dimoun lo lenportans lalang maternel. Sa lazournen i osi ankouraz diversite kiltirel e lengwistik ki fasilit dyalog e konprenezon ant diferan group dimoun e osi promouvwar tolerans ek lape. Nou lalang maternel i ankor zenn, nou en pti popilasyon, nou ekspoze avek bokou lenfliyans sorti aletranze. E tou sa i fer ki nou lalang i vreman vilnerab e i kapab ganny menase. Se pour sa rezon ki nou bezwen pran swen e fer zefor pour promouvwar Kreol, pour ranforsi e devlop li. Lenstiti Kreol i felisit tou lorganizasyon ek endividi ki fer zefor pour servi Kreol otan ki posib e servi li byen e ankouraz plis dimoun pour annan sa lanmour ek langazman pour nou lalang maternel. Vwala, se avek sa ki nou ariv alafen sa bilten nouvel pour ozordi. Mersi pour swiv e bonswar.